Saya pernah singgah. Nakalasiangnga. Ika iya de wisseng, tapi mamunna naisseng. Jadi karena terbiasa, yo pu iya de wisseng. Kadang Allahu Akbar. Iya ri kata berena, kadasi Allah kahe. Mana makala dalam sia wasengi rokok ni. Witai naulangi pemeng. Wita mani te ko sidappeku de ga solli. Mamakko mana mi gili mi nasettani apa. Susah memang, Pak. Nasaba iya metoro napake, nasaba de iya na de nasisambu sala-sala matu jama. Kan kami to, to yakini mako tu. Nasa iya na de meto nasisambu podona mujama. Apa namu assitarimanna de gaga, assilettukenna de gaga. Magai. Apa iyaro malaika e padami remoe. Iya ko massumbangi tai nillau doang, iya ko de nassumbang de to nillau doang. Jadi iya ko subuh muabbere 2000 millau doang si. Iya ko de muabbere ko baja de nillau doang ko. Tapi ko mabbere aling itu nillau doang, iya ko cicami siula, cicami siula nillau doang ko. Okkoni ro monro rogie. Ya, makkiro. Iya, gare. Makanya sadaka subuh itu makanja, nasaba kurutini. Sesekali lai dodongi malaika itu. Kan malaika makhluk begitu. Jadi engka tu ko hadese makkada matekko malaika moki appalanna. Mangingi moki, de me selesai. Itu kan hadis. Jadi malaikat itu juga makhluk yang kelelahan. Matekko mato pada di tauwe matekko. Malaika e madariki naswede paji naselesai. Najama si. Ah, iyanatu iya tau de nengka nappettu malaika millau doang toli mappannennungengnge. Mega sako 500 sabbu cica siulang, tapi cica muni lau doang pura istirahat malaika. Kan selesai to? Nakenna toki hadis, nigi-nigi tau makanja iya essoe na iya baja, tau rogi iya tu. Coba gare. Ah, makanya setiap subuh bersedekah. Pesangi puru malaika e maccata. Usahakan dia napadongan na malaika e aja nene di millau doang. Iya tu malaika e ko millau doang mana saya tarima doang, ya ku idi tappangalang lamopa. Kasih kesempatan malaikat berdoa. Ya kecuali doa ibu, doa istri. Apa itu benewe tiga kali lipat doanya lebih cepat dibanding doa suami. Kanya kongka agaga melo tajama na anu maraja, tatitip ko beneta. Ma, tabe, illau dongengi, kagaga melo ipakedo. Magi-magi na passalaga Puang Allah Ta'ala. Iya nakka ilimanna iya tu, masija tabbuka pintunna langi. Makutiha. Makanya orang yang hebat, lihat siapa yang di sampingnya. Soeharto. Hebat. Tapi wettunna mati Butin maga. Habibie hebat, tapi mati Ibu Ainun selesai. Susilo Bambang Yudhoyono orang hebat TNI, tapi mati Ibu Ani sampai hari ini tidak bisa bangkit. Itu rahasianya orang sukses. Iya nengka tau maka lemma bainena, istilahnya ridho benena, kongka agaga napau lakkainna maderri nasapu-sapu arona nillau doangengngi, nasapu-sapu ulunna nillau doangengngi, mangillau ri Puang Allah Ta'ala, ipo tapassalama kasi lakkaiku tasempoiyangngi dalle'na. Itu tiangnya aras itu bergerak. Yo pui di baine de sisa muduppai di gasulu ko makkada memang apa dalle'na kena kada. Itu. Jadi siangka mettopi ya dua ehe. Ketika ingin melangkah melakukan sesuatu, titip kepada istrimu. Makirung, wanita yang tangannya lembut itu, kalbunya lembut itu cepat doanya diijabah. Tilo dong. Iya ko makanja amalanna bede, makkeda ya, "We, Pak Ustaz, macilaka tongeng atu." Makkeda magai, "De kasi nasempajang lakkaiku, tuli makalelle akkedona." Tania lakkainna masalah bainena. Illau doangengngi nale hidayah, paddoangemmu tarima. Tuli mero magi je pun nakko magi je nakko, de nakko ti surokko. Coba deh. Ngamu naseng manu lakkaiku Pak Ustaz ya, manu, manu, meka tolaiwi we. Illau doangengngi. Sekarang kan mega makkunrai tolai lakkainna to. Maega. Akhir-akhir ini kan banyak cerai gugat. Apa iya makkunrai namo kasiratu makkada utellekko de' to natatteppa, namo congkiri utellekko, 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 de' na berlaku. Napa alena yelli. Iya ko engka HP makkada cauka iya, cauka iya, de' na namo makkada ko cauka. Iya na punnana makkada cauka na bampangi selesai. Makko mati itu karena dia yang dilamar. Makanya itu makkunrai bukan hak milik, tapi hak pakai. Aja mo tersinggung gua. Kasara'na. Makanya Imam Syafi'i mengatakan istri itu sebenarnya bukan muhrim. Jadi iya tu beneta tania muhrimta. Yasengnge muhrim kan mahram. Mahram itu dua syaratnya. De' nawedding ikawingi dan tidak boleh digauli. Itu mahram, tidak boleh dinikahi dan tidak boleh digauli. Naiya bainewe, naiya siseng natu. No? Makanya istri itu adalah orang lain yang dimiliki. Makanya ko sigessai olina roane makkunrai suami istri itu batal wudu tanpa pelapis. Karena dia bukan muhrim. Magi na tania muhrim nasaba dia boleh digauli dan dinikahi. Yasengnge muhrim tidak boleh dinikahi, tidak boleh digauli. Ibu, anak, nenek, itu kan begitu. Itu muhrim. Tapi aja tapake iyaro ko loki Mekah. Pak de' tahajji tarewa tu lomi Mekah majjenne. Ya tatama jennekangnge tarewa memang tawapa tasilleppo makkunrai rewa siki majjenne. Masuk siki pole jennekangnge silleppo rewa siki majjenne. Insya Allah de' tahajji tarewa lomi Mekah majjenne. Ya. Itulah pentingnya mazhab. Kada, oh, ku Imam Malik, makkuapi nappa batal. Itu penting. Jadi, itu ampe agama, Pak, tak guru mana, Pak, itu pikir mencari jalan keluar. Kalau tidak dapat jalan keluar, kita keluar jalan. Iya, pada make. Aga hukumna narekko tau paboto massumbang? Engka paboto massumbang, passabu-sabu massumbang, papporkas massumbang, takko pakennai, wah, mia sidakkana tu pakenna sipaimeng. Biasa. Wedding ga itarima? Empat mazhab mengatakan haram. Nengka panitia masigi tarima sumbangan naissengngi anu masalah, akkeppai peppe matu ulunna ko surunna. Iya. Nomoro siddi sikongkolo'i. Nomoro dua anu hara de natolai. Nomoro tellu nacarepai onrong mapaccingngi. Nomoro eppa de nabbarakka ibadana te gara-gara lena. Jaji eppa palu-palu tumpu mati ko panitia. Kalau ini fikih yang Masailul Arba'in, tapi ko i Syekh Yusuf Qaradawi kebalikanna. Nasa iya ko paboto massumbang ala laloi. Alai tarimai. Passabu-sabu massumbang alai. Papporkas alai. Ambil saja. Apa iya ko de mualai napake boto, napake minu, napake maccule makkunrai, pede megani dosana gara-gara iko. Nama-nama gare. Nah? Pa iya naseng ko paboto nangka dina kanna misalnya 5 juta, nasumbangi 5 juta. Alai. Apa iya nedi muala iya tu pede megani dosana situ. Napake si boto, napake si makko, napake si makko. Ina pede masalah ni gara-gara de mutarimai. Makanya tarimai tapi passalai. Kibuarangi kota napa moki sumbanganna pabotoe. Maka dapat digai pake? Boleh. Iya ko mabbangung WC ki tapake koro. Mabbangung palla ki tapake, mabbangung manara ki tapake karena dia bukan tempat sholat. Ni makkomiro. Engka to pendapat Imam Al-Jasuli, magampang pa iye. Naseng aja mutarima sumbangan langsung, akiba bano ko ta amal maraja mutaro koro pinna pintue. Jadi, ko engka tau massumbang, massumbang, massumbang okoro, ya ko genna siuleng bukkani, nappa muala. Ya matu ko kusimunri tanai ko sumbangan age, makkeda de wisseng, okko miaro wala. selesai urusanmu. Itu? Coba. Itu yang dipakai. Makanya ko pikki pasti mappangewa tauwe, Pak. Karena walizalika khalaqahum, kata Allah, makko memang tokko ro pancaji, de muassi dipaham. Kene melo ka naseng Puang Allah Ta'ala hanya satu paham, saya bisa, tapi de umelo. Jaji, iya nengka tau nakkeda ciddi mi cocok, tau pusana iya tu. Apa Puangnge na melo newa. Jadi, de na marigaga, Pak, maddupa-dupang ibadah. De na marigaga, nasaba memang mega rupanna pendapat mako to, de na marigaga maddupa-dupang. Tasappani makkeda kega lebih amang. Oh, makkiro. Aja takkeda kega magampang. Gitu. Kega amang, manessa makanjakku. Ya, makanya Imam Syafi'i kalau persoalan ibadah hati-hati. Akkatellu mo, lebbi akkatellu kedo, batal sempajammu. Namo de mu akkatellu kedo, kumuniakangi melo kedo akkatellu, tettadi batal. Iko makkakka ko muakkoe satu, dua, tiga, empat, batal ni itu. Aregi satu, dua, tiga, empat, batal ni itu. Iya ko mata, ko aja nakko he, ko bano. Namo akka 10 iya kedo de to namarigaga. Karena gerakan kecil, cuma engka memang toto ko to akale, namo kedo de to nadduka saka sempajang. Nomoro siddi matae. Nengka to massempajang. De na batal iya tu. Namo akka 100 mappede-pede matanna makko de to na batal. Yang kedua ya timunna. Termasuk iya pajjello iko mattahayya. Sibawa iyaro untuk aroane iyaro iyawai ciddi. Tapahanni to? Aroane we. Iyaro iyawai ko kedo-kedo de na batal sempajanna. Makkomi tu. Itu kan dibahas dalam fikih, Pak. Poda mi tu ko engka tau mabbicara ko sempajangi. Iya kero bicaranna de nasub bes ka. Ah. Sila makkoro, katuto. Engka lalo pendapat tau panrita fikih makkeda wedding manenna. Aga nako massempajang imangnge nengka ula bolo lalo. Aga memu pa meko makkeda subhanallah. Ko makkeda subhana, aga naro salah. Gora ko makkeda hula tu yawamu pu imangnge de. De na marigaga. Itu. Demi menyelamatkan tuh. Jadi itu begitulah ulama fikih. Jadi Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah berbeda pendapat, tidak pernah saling menyalahkan. Nasaba memang makkeda makko memang tiro Puang Allah Ta'ala paggangkai atanna. Iyo pui di makko ko de na pada pendapat nengka makkeda bid'ah. Na iya ko bid'ah neraka cappana. Wah, ini jadi masalah. Nasaba iya na de na pada pendapatna nasani sa neraka. Ah, iyana tu masalah makkokkoe mega. Coba gare, Pak. Makanya harus paham betul. Ilmu tasawuf itu ilmu yang tidak diajarkan agama. Padahal kan engka dasarna. Engka sahabat makkutana, "Fa aina Allah ya Rasulullah?" Kenriji monro Puangnge? Makkeda Nabitta, "Wallahu alal arsy istawa." Iyaro Puang Allah Ta'ala yase i monro. Kedua yase ya Rasul. Kada iya, madeni. Senna pole ro side nasa kenroi Puangnge ya Rasulullah. Maka Nabitta, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyatu Puangnge lebbi macawe ne ura allong. Pada-pada pakkutanana tapi lihat jawabanna. Apa iyaro nak pammulangi makkutana ahli fikih. Passarea, iya ko makkeda lebbi macawe ne ura allong nasa iyana Puang. Makanya karena ahli tarekat yang dikasih tahu, sehingga makkutani kada kenroi monro Puangnge, maka Nabitta lebih dekat daripada urat leher. Padai narekko makkeda kenroi monro Puangnge, ko ga tau makkutana kenroi monro Puangnge, pada iyatu narekko engka bale makkutana makkeda kenroi monro wae. Itu? Iya engka bale makkeda kenroi wae, padahal okki wae monro. Ko engka tau makkutana kada kenroi Puangnge. Kenroi. Iyatu ampe yasengnge mabela sibawa macawe, tania watakkale, iya mabela itu paringerrammi. Iyana de muaringerrang mabelako, iyako maringerrakko macawe. Iyanatu makkeda iya mato iya engka, iya mato de gaga. Tapi aja ni patterru ya. Kan makkomi tu, Pak, Bu. Jadi itu kami sederhana, Pak. Ya ku ya aja mau tak sholat saja. Maka nak kang lima mije wajib baca to. Allahu Akbar takbiratul ihram wajib. Fatihah wajib to. Syahadat siba salawat wajib. Kemudian bere sallallahu atau wajib. Kan lima mi baca wajib ko sempajangnge, Pak. Iya ko engka to naseng, de kasi nengka wassikola Pak Ustaz, de nengka na Pak Guru-guru kata massempajang, suroni lokki yolo ko nia Pak Guru massempajang. Iya ko iya Pak Guru massempajang 5 menit na demo pa napahangi tau kunru tongeng iya tu. Na iya metu bai podangi makkeda Allahu Akbar misa gappau. Muapala daga alhamdu, wapala sahada, bisa salawat, bisa bere selleng, bisa selesai. Makkeda aga niatna, maga gampang lo bano mabbere jama, akkeda bano wakattai massempajang siro sempajang najamai Pu Imang. Allahu Akbar. Ko de namissengi niatna to. Iya ko de mopa, iya nakampa Pu Imang, kampa tono. Gampanna. Allahu Akbar kabira, kan sunna mi to. De nibaca kan rogi mi. Fatihah wajib, makanya harus dibaca. Dena iya tu makkeda nabaca imangnge aja, nedi nibaca, makkeda manta sapi, dena mejaji iya tu. Apa wajib mesti mubaca toi. Tapi makkeda Imam Malik hade, wasa makkeda ko makmuma. Iya tu ko mubaca tu iko, de tu makmuma. Nangka hadis Nabi ta makkeda qiraatul imam qiraatul makmum, iya nabaca imangnge tu natu bacana makmum. Nasaba kape nyameng ko makku itu. Aja banna muroko, ada rokokmu imangnge. Jadi memang tidak ada selesainya. Ini makkeda makomi tu, makanya ulama silakan. Makkeda Fatihah wajib, bacaan surah sunnah. Makkeda lalu banta sapi. Iya ko degaga surah muapala na Fatihah mi bawa baca kedua. Iya pamulange wajib, iya kedua sunnah. Onro lomona he. Roko ko wajib, bacana sunnah. Iya ko dega bisa mubaca ko roko, ko roko bano maringerang. Iya ko meo makkeda idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang, idi. Dena marigaga. Aja mo tapala-palangi. Tokko pole roko e wajib bacana sunnah, sujud e sunnah, wajib bacana sunnah. Jadi iya maneng mi tokko tahiyya e dua mi wajib, syahadat mi na salawat. Bere sallallahu atau e wajib, lawa bio e sunnah. Jadi lima mi tu baca wajib. Maka apa tega tau nigi-nigi baca Allahumma ba'id baini, de nassa sampajang. Wih, maje nangka na sunnah pabatali sampajang kagape yaseng. Ini kadang-kadang adab sholat orang menganggap, "Oh, yuku makitu." Ini yang kadang orang tidak paham. Tapi namu ini ustaz yang mandari to bingung nataro. Kada kinro si je malah kayak ida ina makaleleng. Kan begitu. Apalagi masyarakat. Makana ku ya apa angkalinga mungkin cara matteru. Kamu ati pasti tambah-tambah. Kamu ati pasti tambah-tambah. Maga mana aku 10 na podang itu na digalette ciddi. Makitu. Aja mau tamangingi. Kalau lo toko bela apa de na ringkalinga. Boleh maccarama de ka tudang riolo. De ka coyolo. Mabbicara, mabbicara, maje te de nagilingi, macai geje mage. Tau taru pale. Napodama na takkede, ada pada apa Ustaz, de tu nangkalingai, ko de nigorai. Jadi iya naro igorai pi napa nangkalinga, ha? Oh iya, makaro. Utanai ka, mape talo mangkalinga, mangkalinga paccarama na de tangkalinga. Nasa ena, tania memang tona isa na cara mai ulellung. Barakka'na mi tudang. Pa iyaro Puangnge nalagani parengkalingakku, dena. Tapi engka mopa pakkulleangeng nalenga, iya ko dewa lolongeng okko parengkalinga, okko tona tudang. Itu luar biasa, Pak. Apa tau tudang mi okko tu, Pak, malolongeng appalangi tu. Sijammi tudang okko, Pak, masero lebbi ni massempajang sunna sisebburakang, namo matinroi. De, iya sengnge pammase. Makiro. Meloni sijang. Saya ini belum pernah kembali, Pak. Saya dari Masamba, kemudian ke Muara Badak, baru ke Bontang. Tadi pesawat langsung dari Balikpapan langsung ke sini. Jadi, dia pernah Korea, Pak. Makanya saya tidak terlalu fit ini, Pak. Jadi, sitongenna kan agamae makkomiro. Jadi aja tasussai, Pak, Bu, aja tamasussa. Yang penting ya ki assempajangi. Tajama mui. Napa tasaraka makkeda makkomiro kasi ullewe, Puang. Selesai. Daripada Allah. Kuak. Kan madupa-dupangi tu, Pak. Engka to kajijing. Alah. Weh. Jago mappasisambungi. Engka to nase, aku memang abolaku mania, Pak Ustaz. Lettu bawang na masigi, Allahu Akbar. Cocok ni, ko demo anenna. Pole bolana. De gaga. Mega je tau me macco na de napaeng kada makkuiro, iye Imam Malik mannia memang ko bolana de metto nengka naleppa iyaro paringngerangnge lao ri puanna, natama masigi langsung Allahu Akbar. Apa sisumpung memang ni najokka. Iyo pui di. Nappai kamani ta. Oh. Dena cocok, mesti pakanjaki pema ko tottama. Makanya manta sapi. Iya ko bolamu nia aga? Nia sempajang atau nia melo lo massempajang? Iya ko kui bolamu tania nia sempajang, nia mi melo lo massempajang. Okko pututta to melo massempajang napa nia sempajang? Makkeda de, iya ujokka ko bolaku meka lo massempajang. Engka makkiro. Jadi makanya aja mo tappangewangi, pae ko engka tau langsung bae minta maka jili-jili mopi Allahu Akbar. Aja nakado iya napake. Iya pokok engka tau Allah. Wah, kata mau. Engka tu, Pak, ko Wajo, saya pernah singgah. Nah, kalau siang nggak. Ika ya de wisseng, tapi mamuna naisseng. Jadi karena terbiasa, yo pu ya de wisseng. Karena Allahu Akbar. Iya ri akkatabbere'na, kedasi, Allah, kahe. Mana makala dalam sia masengi rokok ni. Witai, naulangi pemang. Wita mani te ko sidappeku de ga solli. Mamakko mana mi gili mi nasettani apa. Susah memang, Pak. Nasaba iya metoro napake, nasaba de iya na de nasisambu sala-sala mati ujama. Kan kami to, to yakini mako tu. Nasa iya na de meto nasisambu podona mujama. Apa namu assitarimanna de gaga, assilettukanna de gaga. Mawatang apa ko tuli mai pake? Ngere, makanya bermacam-macam. Ya ku iya yang penting jokka lo mana moki ko decengi selesai persoalan. Mangko ka tau makkeda aja muassempajang ko rogi-rogi mite massempajang ko de na khusyuk aja na mujama, rogi bamo jama ko de mu khusyuk. Tau takabboro na iya tu. Na iya Puang Allah Taala pa akkaresoi minita. Tania to selena. Iya muangka mattunru-tunrui ne jamai mappa ko milau makkeda makkomi kasi pakkuliah ko nisseng Puang Allah Taala. Orang datang kepada Allah itu sambil merangkak, itu yang lebih dirindukan oleh Allah. Aja na tapermasalahkan makkeda makko, makko, makanja pangkami matutu, makanja sempajang. Engka makanja macca maringerrang, macca makko, tapi maderri de na makanja bacana. Maderri tongkai makkedami, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." De na makanja bacana, tapi macca maringerrang. Engka to imang, woi, maka kanja baca, "Aqimis sholata," di rate-rate, tapi de na macca maringerrang. Nah, iya tu sempajangnge tellu, baca, paringerrang, kedo. De na mungkin makanja maneng. Engka tau macca maringerrang tapi de na macca mabbaca, engka tau macca mabbaca tapi de na macca maringerrang, engka tau macca mabbaca, macca maringerrang tapi de na makanja kedona. Ka makkiro, jadi de nulle sukku e tu. Ya ku iya de meto ga sempurna, makanya ka sempajang sunna pattempele. Itu yang menambal. Makkiro, makanya aja tapalari ko puraki massempajang, onroki massigiri-sigiri, napa sama sempajang sunna. Patu pattempele, cuma engka tu tau masessa mato ko siro monri, Pak. Tau lawe malleppa tapi de nasempajang parellu. Ya nalleppa te de gaccu yoloi. Maka raja katabbere'na, "Allahu Akbar." De na kana sempajang. Iyanatu tau matu masessa. Magai engka pattempele'na digawa dina tempele. Kan jama-jamangngi tu. Jadi memang ibadah kan begitu, Pak. Jadi saku ya, ibu-ibu ini luar biasa ibadahnya. Tapanennungeng, Ibu. Panennungeng. Zikir harus. Sempajang sunat duha minimal empat rakaat. Sebab itu sempajangnge ka pabbura maneng moje tu. Engka pabbura watakkale, engka pabbura uttu, engka pabbura lekka. Engka tau makkeda, "Wih, mangilu-ngilu ya uttuku, Ustaz. Maderri lekkaku mangilu-ngilu." Pabburana engka mo sempajang sunat subuh. Tapi panguppuna Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. De nakennai peddi lekka. Pabbarakkai Puang Allah Taala. Iyaro. Jadi tale tu Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. De nakennai peddi lekka tu siba peddi uttu, itu obat memang. Tapi sempajang sunat subuh. Iya ko Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua, de tosi atu ga tau maja sipa lettu Akkasolangenna ko idi. Makanya itu pak politik itu makanya napake. Supaya tipu-tipu daya muslihat musuh itu tidak akan kesampaian. Ya nengka to lemmurengngi nyawa na melo pasolangi, ya ku iya tu tala panguppu de na mejaji. Iya to tu barakkana, ya Alam Nasyrah siba Li ila fi Quraisyin. Engka to tu makkeda tau panrita, engka tu doanna la kalamau. Tapi aja na tapake iyaro. Engka paciddi, kega. Qul ya ayyuhal kafirun siba Qul huwallahu. Makkeda Nabitta pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Ko Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad katellu rakaat kedua. Kega na meta pake? Pabbura uttu ega. Makkeda makanja maneng Ustaz? Ala maneng ni. Alam Nasyrah rakaat pertama nappa Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua Alam tara kaifa nappa Li ila fi Quraisyin nappa Qul huwallahu katellu. Mola maneng ni. Iyana tiaseng wirid salat sunat subuh. Kan makkuamiro, Pak. Kemaneng tu gunana. Ulama kita kan dari dulu mengajarkan itu. Termasuk itu sempajang sunat duha. Kapa sedekahnya tubuh kata Nabi. Kemudian nana kata dari maka de marakoko uttuna dena duhana musuro pajokkai. Nasaba kan memang kede Nabitta 360-na letona watakkalewe passidakkani tu dua rakaat sempajang sunat duha. Iya ko patanrakangi de mukasiasi mumate, iya ko enneng rakanna engka pintu suruga namanya babu duha, ko kuri palalo. Iya ko rua rakanna pammase. Makanya itu duha de itu napada. Iya ko dua rakangi tajama pabbura uttuni. Iya ko eppai asogireng, de to kasiasina to mate. Iya ko ennengi pintu suruga. Iya ko ruai pammase, tapi lolongeng maneng pole yawa. Mega tu to maddareke nasa, madduha muka susu tolipi makko muka, ina dua rakami mujama. Iya ko engka tau pakkodonna 2 metere nakalukui 3 metere nadapi ga. De. Kan makkiro. Dan agama apa begitu, makanya harus ditahu, oh iya ko seko, seko. Makko itu, makanya lakukan. Itu apalagi tu duha wedding mui passara-sara. Jamai jolo eppa awal-awal, tengah-tengah si matu jamai dua. De na marigaga. Iya mi ko sempajang parellu de na cocok, makkeda dua na jolo loro matu atu pasi patterru de na cocok. Iya ko sunna makko tu wedding. Bahkan kalalo tu sempajang sunna apa patanrakangi monrina loro. Dua rakaat dibere selleng. Makkedai Nabitta itu dalam kitabnya Imam Ghazali. Nigi-nigi tau massempajang sunna loro, monrina loro patanrakang. Dua rakaat satu salam. Malampe bacana, metter rokokna siba sujudna, maka 70.000 malaika maccuri monrina mancaji makmum. Kega semalampe bacana, minimal 80 ayat. Makkeda, "Wah, de apa ka? Iya pala malampe." Inna a'taina mupakkoling ka 100. Ih. Qul huwallahu ka 50 maegani. Iya ko rokoki baca subhana rabbiyal azim. Oh, tambai subhana rabbiyal azim wa bihamdi, paggennai 20 siddi atau 40 siddi, mettani iya tu. Iya ko nulle jamai te tu napettai rokokna metta sujudna, malampe surana, makkedai Nabitta, 70.000 malaikat mancaji makmum okko monrinna. Dan itulah malaikat yang mendoakan dia siang malam. Makkitu, tapi metta memang pa kui jamai melo sitengah jam. Pa sempajang loro e 7 mi menne. Jaji lebbi metta ini sempajang loro e. Kega tau makanja jamero. Iya nengka tau pade to nagana jama ko rewa lao bolana suruni jamai. Ko pensiunni. Manre gaji gratis. Kan pensiunan itu kan pendapatan semakin menurun. Jadi kan dena to majjama tapi engka mopa tunjangan ucapan terima kasih dari pemerintah. Silakan manfaatkan itu. Kada pappedalle'na menghargai jasa-jasanya. Kan makkiro. Aja tu ditaddareki, maje nasikomi, maje nasikomi, aja nangurus. Apa iya ko mengkano manengi dalle'mu tu mate no. Enggak makkomi tu, Pak, Bu. Jadi aja tamasussa, ko engka gaga, jangan, ndak usah permasalahkan. Iya tu ko engka gaga nalengngi Puang Allah Taala, syukuri. Ka makkomi tu. Aka iyaro Nabitta je makie, "Eh Puang, anni lawi, eh Puang. Aja nasogi ladde ummakku, metta ladde matu muparessa." Ko bahasa halusna, bahasa biasana. Aja tonna malampe ladde sunga'na, malampe ladde umuru'na. Madosai matu na metta ladde madosa. Pa iya ko 60-na taung umuru, iya ko boto, ipaling matanre 30 taung boto napaja, pa de nanulle lari ko yase'na iya tu. Iya ko ummana Nabi Musa kagang ke 1000, 2000 taung umuruna, 1800 taung. Berarti iya ko botoi minimal 1000 tahun dia berjudi. Mage ganna dosana. Mettati paressa. Yo punana Nabitta makkadami 60 na 70 taung, aja na malampe ladde supaya de na metta iparessa. Pancaji ti paccappureng supaya de na metta ladde calla ko kiburue na ibangkitkan tauwe. Iya ko ummana Nabi Isa, Pak, madosa, icalla lettu iya essoe de pa napaja lettu ka malino, 9000 ni taung. Iya ke Nabitta imonri ni ummakku mutaro. Iya nappa makkada aja mupabelaiwi Puang. Pole ku iko. Iya ko tergelincir ri parewakengnga sija. Ya, iyanatu ko makkeda ko nalengi dalle Puang Allah Taala, na de tassempajang, tajangi abala. Nasaba makkeda Puang, oh, de narewa ko walengi dalle, napaturung abala. Mapeddi manutunna nakkeda Allah Puang, maingani. Kan makkiro. Iyanatu maknana la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Iya ko musukkuruki pappedalle utambaiyakko. Bettuangenna iya ko wale ko dalle mutuli massempajang mo de upakennai ko bala, apa ta mainga moko na. Tapi iya ko de mo sempajang ko nareppai ko dalle mutajeng wale ko musibah. Apa iya pa murewa lokko iya ko makkuiro. Apa cie Puang Allah Taala ko to mabela. Makanya engka makkunrai wettunna tuli siba lakkainna monro mi manonton sinetron cakkoka. Ha, ha, ha. Sisenna maccanri lakkainna nappai moto, "Subhanallah, subhanallah." Nalai deceng, apa de nasempajang tahajud kene de nacanri lakkainna. Jadi caranya Allah memanggil kita ketika Dia mendatangkan nikmat kau lalai, berarti engkau menunggu sebenarnya bala. Karena dengan jalan itu dia akan datang. Makkuami tu agama, iyanatu nakkeda gurutta, iya ko engka sukkuruki, nia tu natambai amo ko tu. Aja tuli maddareke sianu mi je sianu mi maje na tuli maddareke ko. Kan makkuami tu, Pak. Kemudian yang terakhir, ya, isuruh to ka na bahas si cedde karobae. Iya karobae, Pak, jama-jamangnge. Tongengi sunna tapi wae matana-tana. Apa maderri ko nadapi wettu nakaroba cappui dui. Maderri ladde tu. Apalagi di Ogi engka siaji yaseng uleng cipi. Sulkaidah, iseng-iseng uleng cipi. Uleng macipi. Magi na macipi, purai napake dina maddamala, depa nasempa massappa dalle, na melo si mai jokka pamekkae. Tapahanni? Jaji engka tau mappabbotting okko la Sulkaidah, cedde'mi passolona. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda musessai tauwe. Meloi kasi iundang, matanna tillau, ko de nalao, laui, cedde'mi nabawa. Jaji tuli sigaru-garu nyawana, aja mappabbotting uleng cipi. Paliwengi sisengngi, nasaba makkiro, purai pake dia maddamalana, depa nato sempa massappa, namelo si jokka pamekkae. Iyanatu nakkeda uleng cipi, bettuangenna macipi pakkalinoangnge okko tu. Dena, dena wedding yola mappabbotting, iya lalo Nabitta ka botting di bulan Zulqa'dah itu. Manika, dena, dena wedding, iyamitu nanawa-nawai. Makkeda makkuiro sitongenna, makkeda, "We, mani matu keluarga," makkeda, "Aganna je to mellau na degaga e." De to lo majai. Untuk menghindari itu, paluppa sisengngi. Aja mole koe. Makkomi tu. Itu puidi makkeda uleng cipi maca, aga jero macipi. De, makanya itu terpandete mega tu istilahnya, bembe genna taung. Kiasa genna taung, 2 taung jadi sitaung. De, yasengnge bembe genna taung, yako mega temmumu marajai molli. Ina tiasa bembe genna e nanre tauwe. Makkomi tu. Istilah maneng mi tu. Makkeda pemmali, ayasa pemmali, tania haram, tania tu sunnah. Apa iyako makkadako haram, madosako. Iyako makkadako makruh, berarti meninggalkan sunnah. Iyasengnge pemmali engka jana ko mujamai. Kega sepemmali, maserring wenni okko bolae. Natola dalle tu 40 essona. Tabbuka jendela gangka mangaribi, itu menolak rezeki 40 hari. Sandar di daun pintu, magampang nakenna lasa, tattola dallena. Itu di kitabnya Imam Sarnuji itu ada. Kan itu. Mattengngangi pake wajujue ni allulukang, itu menolak rezeki 40 hari. Wajujue iludung, makkedaki memang sessa ko baja ni allulukang. Itu tidak boleh. Ya mana natu kunrui dalle, Pak, Bu? Makan di tempat tidur sambil berbaring, memanggil orang tua dengan namanya. Makan dalam keadaan junub, tidak ada wudu. Matengngaki moto, lai cukke isie dengan benda keras. Biasa dipake aga makkeda jarung atau peniti, pake malleganu. Itu ndak boleh. Memakan sisa makanan yang terselip di gigi. Kan biasa to maguru isinna cukki napa? Itu ndak boleh. Ini, engka mana tu, Pak? Iyanaro nasab pemmali, apa makkeda mage? Iya ko mujaming katujana. De mu madosa tapi nakunrui dalle. Iyana riaseng pemmali. Engka pemmali bid'ah, lakunru paham. Nah, begitu. Ini penting. Kemudian, iya nak karoba ya, ku ya karoba ki, Pak. Tania kami matoi. Kiga sa tau mampu makkaroba, yasengnge tau mampu makkaroba, itu narekko genne i dina napake. Nangka mopa wedding napalanca. Itu. Katoji tu tau nasa, de ji tu mampu, Pak Ustaz, tapi tatellu buku pelo na siesso. Begitu. Nappa nia tu karoba, de ji tu napitu tau, Pak, tama si de saping, pitu mi aseng. De napitu tau, pitu aseng. Apa iya ko asatta tamba asekku, makkeda iya karobae uniakeng untuk aleku, baineku sibawa anakku. Iya ko ciddi baineku, arua anakku tamba iya, berarti 10. Iya ko iya mana rote berarti 70 tau wedding tassiddi saping, tapi dena 70 aseng, pitu mi aseng. Jadi iya ko alakkai makkaroba itu untuk diri, istri dan anak. Kan Nabitta makkeda, iya bembe wakkarobang untuk aleku, istriku dan anak-anakku. Jaji aja takkeda pitu mi tau tama, de, pitu mi aseng iniakengngi untuk keluarga. Kecuali anak yang sudah mandiri mesti mengkorbankan dirinya. Iya niko nasar de nacocok, mesti idi, de nacco anakta sibawa baineta. Patinja, ya bagian mana to pada ginna. Ente paham ya? Makitu, engka tona tu pendapat di manta sapi, maka de nengka tau mappasipulu karoba, mappasipulu di ulang-ulang mendaftar. Makkeda 100 sabbu siulang atau 200 sabbu siulang, maka de manta sapi itu nasar. Tinja iya tu. De nawedding monre daging karobana, mesti mau bagaimana. Yang patungan itu, engka to tau patungan, Pak, kantoro atas nama. 100 tau ciddi saping. Tania karoba sanna iya tu, iya tu yaseng sigaru-garu. Iya ko meloki pitu na tau tapatama asenna. Iya ko bembe satu nama, sapi tujuh nama. Tapahani to? Iya ko de tamampu makkeda iya apa engka to tu to naseng. Ai beneku no patama rogiki. Nasaba de napaccoki tu lolo wija-wija ko bainewe. Idi nattama nappa taniakeng untuk alena. Kan Nabitta makkoro. Dua tu bembe nagere Nabitta ko makkarobai. Satu dia kurbankan untuk diri, istri dan anak-anaknya, satu dia kurbankan untuk umatnya tidak mampu berkurban. Makkiro. Itu kanjana karobai, Pak. Jadi usahakangngi ta gangkuleangengngi ero makkaroba, tapi aja tosi takkarobai di malam mana-manangngi daginna. Engka tau mate yakkaroba wedding, iya ko engka wasiatna apatama asenna. Iya ko degaga wasiatna, asenna tau tuoi mupatama, surbanni niakangngi appalanna lokko to matewe, selesai persoalan. Makkiro, makkeda wedding kasigaru karoba tau mate tau tuoi wedding, pu imam iyatu mapeddi ulu, kunnia iko nakkeda dena wedding. Seddena wedding sigaru tau tuo sibawa tau matewe, magai. Pu imam marejjing apa akkaduai mappangolo, makkeda siddi karoba untuk tau mate, iya sesana, iya makkeda aja mpasigarui. Makkiro padahal wedding sigaru, mega tu mitau ka naseng iya tau mate koro, masa ge menre tau mate makkeda tawaku iya iya. Jadi masalah. Nah, ini makanya itu yang penting. Tapi anniaki, yang penting kan niat insya Allah. Ini Puang Allah Ta'ala. Yo, pumi ko tuli maddareke degaga. Nah, itu kurban itu kan bagi tiga, sepertiga untuk berkurban, sepertiga untuk yang hadiah, sepertiga untuk sedekah. De tu gar tawana Pak Gere. Makkeda kamaki tawana Pak Gere itu diharamkan. Ndak boleh, kedi makkeda tawana ulunna, degaga. Iya mi, de tu nawedding yale daging mamata Pak Gere dengan kedudukannya sebagai pemotong. Itu haram hukumnya. Makkeda pekko pale, passidekkami atau hadiah. Makanya makkedaki, purani maggere Pu Imam, makkeda pura kada alengi hadiah Pu Imam. Alengi passidekka. De na mariga namo apa appanna melo talengi jaji to. Iya mi ko makkedaki, tawana Pak Gere berarti itu upah. Kurban yang disembelih tidak boleh pakai upah. Tapahani to? Hati-hati ki di Pu Imam. Nah. Termasuk ko to maggere karoba itu harus tenang. Suruh te maddeppe nappa millau doang maneng. Sebelum mitti darana iyatu daging anu yakkarobangnge lettu nyappalanna. Di situ pintu langit terbuka menunggu. Makanya suruh ki millau doang. Iya ko napaddeppe ni pisona imangnge, nappa natutu matanna cinampa natajengi nappasa'na, na iyaro mallau lisu makkoe, iya ko tamai nappa nagere, na de to nasempa massu napettu goro-gorona de nabbau daginna. Iya miko massu inappa nagere, mabbau daginna tu. Itu ji kuncinya, Pak. Makanya di imangnge alliki piso paggere, aja na bangkung pada e balu e makkokkoe, bangkung makkedaki di bangkung paggere, tania bangkung pabbere apa? Pera oto nakkibua bangkung. Tania bangkung asenna itu pera mi. Kikiri mestinya beli yang memang parang, karena makan situ Böhler. Böhler K1110 itu Jerman. Bangkung memang to jaji. Laipatarangi mani nakia ki buara wanua. Tapi iya ko maggereki ciceng migetteng mako. Itu lebih tajam daripada silet. Itu ketoya itu Tramontina. Kemudian ada juga Damaskus, baja Damaskus. Ada juga yang seperti yang saya pakai itu FD Jerman. Kalau Tramontina itu Brasil. De mi nulle kasi ko pui mame melli, apa engka 3 juta ellinna, engka 1,5 juta. Iya ko ampallona mi pole napake maggere me nalliangengi, 3 tau de nami kenna. Makanya carana idi masigi e melli bangkung atas nama inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Iya ko taselle imatta tapalette i bangkung. Itu lebih mudah. Daripada kasi tolia ro bangkung nape, sigarigi isinna. Iya kero Pak cica memang tomi. Iya naratu limae makoni loko cappa'na nappa lai getta mako e, selesai, langsung napi bukunna. Serre memang itu. Kalau itu yang dipakai. Pendek, makomi lampena. Tapi iya meto ko tissu sisa mi le jori mako nappa pangasane tu deni asa pada di honing istilahnya. Mallibumi, laipakkoami bang akkatellu, nappa ibali akkatellu, itu sampai 3 tahun dipakai de namakunru. 40 sapi tagere depa tasai. Itu kalau itu. Dan itu baja istilahnya zero karbon. Memang de napamolei darah karena memang bangkung memang to jaji. Yo puidi bessi perak ya kibua bangkung. Iseppo niasang, de nulle makanja e. Itu memang ada, Pak. Makanya mahal. Itu napake ara'e maggere unta. Itu. Lalo mi okki yawana napake. Itu. Satu kali. Karena memang tajam itu. Ini, kayak aja na masessa kasi olokolo lala di matana tu. Itu mah kalau biasa lalu karuntu ima dua bangku napake. Nagiri makkona nak deper nala sicidi napake dako be. Magaban. Ini kan jadi masalah. Kayaknya itu bisa menyiksa binatang. Apa iya tu ko matarang ya, gaga pak de narasai. Madari tu toko sapinge nappa buah pe mako ko matarang. Nasaba naseng de nigere. Maga je idi ko to nangka du matara tappa serre bami lalo de disadiat beta pitu matu nama passe. Oh, madari je pale. Itu ko matarang. Makko mati itu ko piso, de narasa iya tu, sehingga dia tidak merasa sakit. Itu kanjana, Pak Bu. Makanya penting juga hati-hati. Apalagi ko kiolona sapinge. Kega nih? Nasa to. De nulle malunra sapinge tanre. Namo maga jagona te mannasu de nulle. Tuli pada budi sayang. Itu sehingga dilarang itu. Penutup. Engka tu onrong nitarima paddoangeng ya. Malam 1 Rajab, malam nisfu Syaban, malam 8, 9, dan 10 Zulhijjah. Tabbuka pintunna langi ko tu, Pak, pada malam itu. Iya ko millau doang itu te tembus ko langi. Iya ko iya tu napake te millau doang setiap waktu dia berdoa, dia natinro lettu ele nasa gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani mancaji wali iya tu tau. Apa ijempu jasana ko kiburu. Taddettu ko tu bujuna ko kiburu. Makanya tu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu hilang jasadnya di kubur. Pak, iya pasuru itu gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Dan saya pernah tanyakan, aga naseng, iya tu gurutta na wali. Tadde memang to naseng. Apa iya pasuru, pawalunna usapuri tu degaga isa na lettu yawa. Itu langsung dijemput. Magai engka meto tau pak de na melo natanra tana watakkalena. Massakka tane de na melo solangi. Iya ko Suratul Mulk nabaca te de naburu watakkalena, tapi de dijemput jasadna. Iya ko sikkiri nappasa napake tau de namakebbong. Itu sitongenna. Kemana tapi aja ini berapi mana. Saya kira cukup sekian, mamagi-magi nampak barakat Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.